Ang tabo kaisa jagao thangui tongo norok naitongde ang puro thang ang norok no tini kaisa manui phunuknai abo wngkha chini tiprasa rok ni favorite mui chini tiprasa rok hingke obono mal khe thokjago angbo belai khe thokjago ani favorite mui se abo hingke norok naitongdi tabuk norok nugui mannai abo tamo hingke naidi amo wngkha buphang muikhumu naidi sabo thokjagui tong chini tiprasa hayada mono joto thokjago angbo belai khe thokjago ani favorite mui motor suya kotor khe kholnai tabuk to muiya ni joraya deba hingke wathi muiya sobai derosho ruui nai omono mix khainai butui songkha hingke belai khe thogo norok chai naidi chai de naithogai swk chwng kemo hai khe mang chajago mo muikhumu no.